Hunte manlang lua e. Khawlkhawp zong cim man lo in, it le ngaih teng nusia. Nang Pa kiang lam nong zuat zan, ken lah hong kham thei lo a, hong kham zo lo a, sia nang lai-ah nang nong heisan ta. Tun kei ka tam khawl ta ning, luan khin ul ta ning, sia nang lai-ah nang tawldam ta ciang. Ut ta leng ut ta kei lehang, i hun in hong cin tak ciangin ah, hih bangin ah, ko i buk, ko i bang, ko sung, ko i inn ah hehnem dingin ah, thatang sit het loin, bek tham loin ah, kuttawite nangawn tawh, hih bangin ah nong om tak uh ciangun ah, ko a dahte hi ve ung e, ci-in ah, tuate tampi tak ka hak kol uh puak nop mahmah tuam hi, ci-in ah a masa in ah hong pulak nuam masa ing. Tua ahih manin tua hih tengah a luang hawm, a luang tawh hun nunungah hih bangin ah, thugenna hun ngah ka hih manin ah angtang mahmah ing. A tomkim in ah Pasian zom ah, phu kibangte hi ung. Nidang a dan in ah hong sut suk daudau leng, saupi tak hi ding a, tu hun in ah, a tel ban lo zong kitam mai ding ahih manin ah, phu kibangte sung panin ah, thawmte sung panin ah, a mai tungtang ah hih bangin ah lungdam kam pulak thei dingin ah hun ngah ka hih manin, tuni a hong om ahi, a neu pen pan a lian pen dong hi ta leh, pawlpi panin ah, Myoma RC pawlpi tung mahmah ahi zong, lungdam mahmah ing, ci-in ah lungdam kam hong pulak nuam masa ing. Amah pen tua dan manin ah nong lainatpih uh, nong hehpih mah bang un ah, sawt simsim hong zawngkhal ahih manin ah, nung kha September kha sung mah in ah Kawl panin zong, mihing tha tawh lamet a om nawn het lo in ah inn lum lo lum a hong zuan hi a, tu kikal sung zong note i hong thungetsakna mah tawh, ci lum kibang in ah, zan ni ciang dong om thei ka hih man un ah, tua mahmah zong mimal kim in thungetsakna hi, ci-in ah pulak nuam ing. Ama i natna pen, ei tel dingin ah gen pak lehang, ei in ah amah pen ko i hamphatna tungtawn in ah meigong khat hi a, mei bek gong lo in ah mei mit gong hi. Tua ahih manin ah, tua tungtawn in ah, ei tuni a a hehnem, a neu pen pan lian pen dong Topa in ah a thak in ah thupha in ah hong heisak ta hen, ci-in ah tua hong pulak nuam masa ing. Tua ahih manin, i gen ding, ko a dingin ah hih bangin ah, hong khalum in ah nong hehnem tak uh ciangin ah ka lungdamna vive uh hi in ah, thu paipi tampi gen ding nei khol lo hi ung. Ahi hangin ah a pianna pen, thawmte sung panin ah amah pen khang 26 na in ah ko ciamteh ung. Tua khit tak ciangin ah, amah hong kumcin hong picin tak ciangin ah phung le tang zong ngei khat hi a, tua tungtawn in ah, tangpua sungah a lut hi. Tua ahih manin, tangpua le thawmte tungtawn in ah ko hih leitungah ka muh theih ding un ah, tu-in ah numei nungakno khat amah hong nusiat hi-in, ko i innpi sungah nu tang pa tang in ah ka ngak uh, aman hong nusia ahih manin ah, tua zom ah, ko i melmuh dingin ah, a tanu uh Sian Hoih, Sian Hung, tua bekbek, ko a dingin a om lai ahih manin, den ciangin zong tuate mah zong thungetna hong phawksak un ci-in ah a tomkimin hong gen ning. Tua hi-in ah a dang ka kigen thei uh zong tam lo lo ahih manin ah, den a ka cih mah bangin, nu tang pa tang ka cih mah bangin ah, nu ding pa ding om tuan lo a, Hakkol pen a om bangbang nu mun, pa mun, pi mun a kipua ngeingai suak ahih manin ah, tua tengah no teng mah in nong puakpih tung hang un ah, hih bangin ah ka bangkua sung uh, ka innpi sung pan un ah hih vai teng a kihawm thei hi ci-in ah hong pulak nuam ing. Tua ciangin inntek a a pianna ta Zang Khan Dal hi-in, a nu Niang Khan Mang hi-in ah, tua pen ko a dingin ah ka pu Ngoi Dokte uh ahih manin, tuate i thupha zong tampi tak mah ngah ung a, amau i hong etna, amau i hong donnate mah tawh tuni ciang a kalsuan ka hih manun pute tung mahmah zong lungdam mahmah ung ci-in ah lungdam kam hong pulak nuam ing. Laimai khat nih thum nai ngel in cin, tua tengah an tawi pia teng a cihna ah ganan mal, a lai lamah Lian Suan Cing te innkuan Australia pan a cih pen, tua pen beem khat, nana val kha ahih manin ah tua beem khat phiat ding hi ci-in ah hong pulak nuam ing. Tua hi-in ah, hih bangin ah, cimawh namsia in ka om tak uh ciangin ah ko kiang ka vai dingsak peuhmah lo-in ah, u sung nau sung, ute ahi zong, naute ahi zong, nite ahi zong, gangte ahi zong, pute ahi zong, pite ahi zong, amau mah in ah bei tawh tak tawh nung tawh mai tawh vai hong puakpih uh a, tuate sungah dang tampi hi lo-in ah, hih an tawi pia teng a cih teng, tua teng pulak nuam hamtang ing. Tua ahih manin ah Neng Zam Thang te innkuan a pano khat bekbek a om laite hi, teng nih maw. In tua ciangin ah Kham Lam Kim te innkuan a sanggampate hi. Tua ciangin ah Mung Suan Lian te innkuan Mali pan mah hi. Tua ciangin ah Jordan, Australia pan mah hi-in ah teng nga. Tua ciangin ah Niang En Dim te innkuan in ah, New Delhi pan hi-in ah teng 10. Tua ciangin ah Pa En Lam Thang te innkuan in ah teng 10. Tua ciangin ah ganan malval ka ci, Lian Suan Cing te innkuan in ah Australia pan mah hi-in ah hankuang le sumtang in ah teng 102,050 maw. Tua ciangin ah Kham Sian Niang le Zam Deih Piangte innkuan in ah teng nga hi-in ah, tua ciangin a nuai ah Cin Zam Niang, Kham Khen Khup te in ah teng khat, tua ciangin ah Cin Khan Niang, Ngul Khan Pau te in ah teng khat, tua ciangin ah Cing Suan Dim, Thang Cin Mung te in ah teng khat, tua ciangin ah Lian Suan Kham, Cing Nei Kim te in ah teng khat, tua ciangin ah tuni ciangciang a pa munah mang pansak cinten ahi Sian Hung, tua i nite teng in ah teng nga. Tua ciang den mahmah in ah hong lut thak om in ah tua teng a gang Nang Khan Thang te in ah teng khat, tua ciangin ah Nang Khan Kim te in ah Zangkong pan vive hi, 20,000, tua ciangin ah a gang Kim te, Zam Nu te 10,000, tua ciangin ah Pa Lam Cin te 50,000, tua ciangin ah Sian Hung i nipi tate teng khat, tua ciangin ah hih khua sungah cihtak ta kei leh beh min tawh sigalna teng khat, tua ciangin ah Kam Hau Veng kipawlna panin ah 40,000 antang ip khat, tua ciangin ah Veng Nuam Zang kipawlna panin ah 66,000, tua ciangin ah Pi Zun kici in ah teng khat, tua ciangin ah U Mang No le Dim Nu US pan hi in ah teng khat, tua ciangin ah Pa Hau Kha Thang te teng khat, tua ciangin ah tu ciangciang sungsuak bangin ah hong kepsak ahi pilna zumpi, i miu ne, i mu zum panin ah teng thum, tua teng hong pulak suak ing, lungdam mahmah. Hih tengah ei khuahun tungtawn ahi zong, kikawmna haksatna tungtawn ahi zong, veina tungtawn in ah khakna ci-in ah tua kamlohna, tamlohna tua hong sim pak ning. Om lai vei nang bang a nem hing, Cin Lia Nu siang lo bang kawm mawng e. Pham dinga lailung a gin loh ka Cin Lia Nu ni khat sin thun gawl bang puk aw e. Na nenah tutvum khawl lo zong zailan lo bang va kawm hen cing e. Tuaiteng huai siam no hi ve cia cikin kong ngilh zo diam aw. A tawpna a thumna ah om lai veitui bang siang lo zong zingzin khau bang ciah ciangin mela kong muh loh ding aw cing e. Zuan zaw tam lah theng lo ding aw, ka lai dip banin samsa veng e. Ina Niang Deih Lun ina i kho un tungtawn mah ina a mi kipha zo lo hi manin hi dan ina lakam tawh a kikhai hi. Tua hi manin ah tuni dan a cih mah bangin ah inn sung inn pua dim zihziah in ah hi dan in ah hehnem a nong tutnate uh nuam mahmah ung. Tua bek tham lo in ah dan a cih mah bangin a kiban sam kawikawi, mun thum mun li pan kigawm leng zong nih zong a kipha zo nawn pha lo ahih manin ah tuni in dan a ka cih nu tang pa tang in vai ding hi a cih mah bangin tua a nu nungsiat ahi Sian Hung tungtawn mah in zong hih inn sungah den ciangin ah sanggam teng ahi zong, nite teng ahi zong, gangte teng ahi zong, pite ahi zong, pute ahi zong, a nu hanlam tan khit tak ciangin ah hih teng mah kikhalum in ah ankuang umkhopna nei nuam hamtang i hih manin ah tua le hih tengah a hi thei teng in ah tua ankuang umpih hamtang un ci-in ah hih teng pan zong hong pulak nuam ing. Tua hi-in ko i tha le ngalte hong thuk ding hi leu cin mualmong et bang ding hi a, tua ci het lo in ah hi dan in ah nisa nuai ahi zong thasia het lo in ah hehnem ahi zong ama i luang khakna ahi zong nong neih nading tungtawn un ah, nong neihna tungtawn un ah nuam mahmah ung a, hihte ko i tha tawh hong thuk zo peuhmah lo ding ka hih manun Topa in ah a zah tampi takin ah mimal kim hong thuk sak kiat ta hen ci-in ah tua teng a tomkim in ah hong pulak suak ing. Tua ciangin ah a nat a kipan ahi zong den ciangin ah hanlam tan dong ahi zong mi um ah RC pawlpi mahmah hih tengah bangkua i panmun khempeuh hong laksak ahih manin ah a kigen zo lo in ah lungdam mahmah hi ung ci-in ah tua teng lungdam kam tawh inntek panin ah thugenna tua teng hong suaksak ning ei, lungdam mahmah ing ei. Leitung nopsaknate mu lo mah leng, O Jesu kiangah ka tun hun ciangin, mit tawh khelbai om lo Jerusalem thak ah, kipakin la sa ding, Halleluiah ci-in, aw ken ngaklah lua ing, tua mun nuam bel. O Jesu kiangah ka tun hun ciangin, mit tawh khelbai om lo Jerusalem thak ah, khut un khut bu-in melsa gawmin, beng nungin pau thei loin om mah leng zong, hong honpa kiangah ka tun hun ciangin, mi poi mi phak om lo Jerusalem thak ah, Kipakin la sa ding, Halleluiah ci-in, aw ken ngakla lua ing, tua mun nuam bel. Aw Jesu kiangah ka tun hun ciangin, mit tawh khelpai om lo Jerusalem thak ah. Tawh kidim hi leitung hi. Ka mel in ni sangin tang zo mah leh, tawntung nuntakna mun nuam ka luah ciang, gilo huai hamnate ka ngai ngei nawn kei ning. Kipakin la sa ding, Halleluiah ci-in, aw ken ngakla lua ing, tua mun nuam bel. Topa Jesu kiangah ka tun hun ciangin, mit tawh khelpai om lo Jerusalem thak ah. Kipakin la sa ding, Halleluiah ci-in, aw ken ngakla lua ing, tua mun nuam bel. Topa Jesu kiangah ka tun hun ciangin, mit tawh khelpai om lo Jerusalem thak ah. Kihhuaina hi leitung, ken ngai ngei nawn kei ning. Lai Siangtho simna nei ni. Roma thuzuite tungah Paul laikhak a lian 8, neu 35 pan 39. Khristu hong itna tawh eite hong khen zo ding ahi hiam? Lungkhamna, gimna, bawlsiatna, gilkialna, sih ding, silh ding neih lohna, lauhuaina, thahna, namsaute in Khristu hong itna tawh eite hong khenkhia zo lo ding, hong khenkhia zo lo ding ahi hiam? Lai Siangtho sungah nangmah adingin kote in sun thapai-in thahna ka thuak uh hi. Gawh dinga kikoih tuute bangin kote hong ciamteh uh hi, ci-in kigelh hi. Hong khenkhia zo lo ding tham loin eite hong itpa hangin hih nate khempeuh i thuak laitak nangawnin a gualzote hi hi. Bang hang hiam cihleh bangmah in ama hong itna tawh hong kikhensak zo lo ding hi. Sihna ahi zongin, nuntakna ahi zongin, vantung mite ahi zongin, ukna neite ahi zongin, tu laitak ahi zongin, mailam hun ah ahi zongin, vangliatna ahi zongin, vantung pan ahi zongin, leinuai pan ahi zongin, a kipiangsak nate khat beek in i Topa Jesu Khristu sunga om Pasian hong itna panin hong khenkhia zo lo ding hi, ci-in teltakin ka deih hi. Pasian kammal ahi hi. tenga sanggamnu i nu Elizabeth pen kei bangin ah thei mahmah bilbel ing. Ko RC pawlpi te in ah hun hoih lai in ah kha khat in khat vei ta siangtho pumpi kipuak in ah tua sungah puak simin khat vei zong kipelh ngei lo in ah a lunggulh mahmah. Topa Jesu si le sa a lunggulh mahmah Khristian hoih khat hi cih pen tuni in ah hong gen sawn nuam ing. Nungin zato panin Kawl lamah pai ding a cih tak ciangin zong sathau siangtho nuna le siangtho pumpi mah lunggulh in ah a kipia hi in ah hong tun tak ciangin zong amah dam nuam lo mahmah, dam ta bang a kisa phial hi in ah tua tengah zong siangtho pumpi mah puak in ah a lunggulh, Pasian tawh kinai ding a lunggulh mahmah khat hi cih pen inntekte in zong thei kei phial nuteh mate. Bang ci leh inntek thugen khawng i ngaih tak ciangin inntekte in a thei hiam thei lo hiam cih khawng i lungsim sungah hong suak daudau in a mate. Tuate khawng i theih ding zong kisam veve cih dan hi. Hatah mate, hatah khat thena siapa mate. Bang ci a leh a theuna lasa ding om nawn kei leh om nawn, om lai hia, om nawn lo maw? Lungdam ei ci. Sau sa pian ei. Tua bang khong bang ka ngaihsut nuih za kuai ci. Thu bang gen nawn kei leng lungdam huai peuhmah. Tu bang a, tu tena bang thau ding in ah, i di a bang ko nawn lo phial in mate. A yang kian duamduam sen. Ei thei la bang mam lo. Sihna cih pen a kihta lo om lo dan hi mate. A kisi nuam lo tek. Tua ciang Mang pen, "Death is a mystery," ci. Thuthuk mahmah hi ci. Thuthuk. Tua ciang a puzzle ci na, sothui mahmah ci, ci na pen. A si nuam mahmahte zong si khol lo. A si nuam lote zong si veve. Si baih dinga kilawm a gilo mahmahte zong si thei tuan lo mate. Nungta ta. A dik mahmah thupha kum tampi nungta leh pammaih si a cihte zong si veve. Lamdangpi khat hi, i nuntakna pen. Ahi hangin ah hih psychologist Viktor Frankl in a bang gen hiam cih leh, nuntakna sungah khiatna om ahih leh sihna zong khiatna om kha ding hi ci. Amah pen ka ummawh Khristian hi lo kha ding hi ve. Aman nuntakna i khiatna ne thei lo, sihna i khiatna zong thei khol lo dan hi tuak hi. Tua man tuni-in ah ka gen nopna bulpi bang hiam cih leh, i nuntak sungin ah haksatna tampi tak tuak ding, zong si nuam lo mai ding. Ahi hangin ah kisi veve ding. A i nuntak sungin Pasian tawh i kigamla lo ding, i kikhen lo ding thupi hi. Tua man tuni Paul in ah Roma thuzuite kiangah Pasian itna tawh ei kuan hong khen zo ding hiam a cih pen tua hi. Gal le sa in zong khen zo lo ding. Hiam in zong khen zo lo ding. Cinatna in zong khen zo lo ding. Tua pen i phawk tawntung ding thupi sa ing. Tu-in ah gentehna Facebook hong en leng misi khat om leh nang a tawldam hi ci ei, ci ngeingai mate. Pawlkhat ten RIP. A khiatna zong thei mel lo te. Rest in peace. Nang a tawldam hi ci ei ci. No, na tawldam nuam na mate. A tawldam nuam teng khut la. Ut tuan lo mate. Tawldam nuam mahmah. A yang a si nuam lo. A yang a mi si leh a tawldam hi ci ei. Ano khawng comment le, nang zong na tawldam nop le pai ve. Kuamah kitawldam nuam tuan lo. Hih a haksa mah a mu nuam tentan vive hi ve mate. Tua dan a thau ding damdam khawng mah a za nuam. Facebook khawng mah a phiatphiat nuam, mate phone khawng a puatpuat nuam mah om veve. Tua mah, tua kawmkal ah pen Pasian i mangngilh loh ding i deihna hi. Pasian mangngilh kei in, Pasian om hi, Pasian tawh thuak lecin thuak nop hi, cihna. Thuakthuak lai ding zong hi thei, i nuntak lai le Kawlgam sungah mihing piang hi mawk ahih manin thuak lai ding, sau vei thei, tom vei thei, i gen thei lo. Tua manin Pasian mangngilh lo ding. Pasian pen om hi. Sihna pen en tel zo lo, nuntakna zong tel ding haksa. Denai gen mah bangin ah i si nuam lo, a yang i si veve. Tua kawmkal ah tuni-in ah i phawk phat deuh ding, hih tengah i nu, i sanggamnu Elizabeth, amah pen hamsia, mi muhna hamsia mahmah. A pumdang cidam mahmah napi-in a mit in khua mu lo. A kal in na sem lo. Tua pen aman thum lo tau lo a, Pasian mangngilh lo a, Pasian kiangah hehnepna la-in ah tu zan ni ciang dong nuntakpih pen etteh huai mahmah hi. Tua manin amah pen Pasian tawh kinai mahmah ahih manin ah vantung gam a tun pah kei leh zong Pasian tawh kinai khin ahih manin ah a sau vei lo a tung ding cih ei Roman Catholic te i upna hi cih pen i phawk ding kisam hi. Tu sung RC pawlpi in ah misite a ding thu kingetsak hi. Nungin gen mah bangin ah, bang hanga thu ngetsak? Bang hang no RC ten misite a ding thu ngetsak? Doctrine cih khawng gen dah ni, mi tel thei ni dah, doctrine ka gen zong kuaman zong ciamteh khol kei no cin ah. Bang hanga thu ngetsak? Cil lo. It man a thu ngetsak kei le. It man. RC te pen a ki-it phadeuhte, han khawng kum sima kipuah tangtang, a kihawh tangtangte, itna i cih pen i sih, i luang, i gui khit tak ciangah a bei hi lo. Han sung nangawn kum tampi itna a kilakte, a it tektekte hi cih pen i phawk ding. Khristiante zong i vekin ah hih banga itna pen i sih ni, i gui ni-a beisak lo-in ah, han ah i luangte khat veivei kihawh zel ding thupi hi. Nungin ah hatah ai tam, na nui tam thei khang. Na nui kei lo hatah ai lo ci ni. Nisuhan kinei ve mate. Nupi pawlkhat ci ve. Nisuhan bel buai. Si leng i lungleng luen teh ci. Tua nang lungleng ngap peuh. Nisuhan a kigui leng i lungleng luen teh ci mate. Tua pen ken ngaihsunsun tua dan khawng e. Khiatna nei peuhmah hi mate. I sih kithang a zong kihawh leng a ki-ut dan ahi ve. Bang hang cih leh, sihna i cih pen, sihna i nung a khiatna om, nuntakna om mate, nuntakna om. Tua nungta cih pen bang ci hiam cih leh, invisible presence ci mate. A kimu lo a nuntakna hi ci. Sihna nungah a kimu lo, en lamah mu lo, a yamau nungta. Tua pen i phawk tawntung ding. I gei zong om thei. Vantung gam na thei uh na le koi teng hi a vantung gam i theih lohpi. Hell zung zong kuamah la tung ngei lo a mate. A sa bekna ci la thei lo mate. Tua ahih manin mystery, thuthuk hi, kuaman tel zo lo. A yang i phawk dingah sihna i nungah nuntakna om hi ci pen phawk ding. Tua a nungtate khat le khat thu kingetsak in ah, khat le khat tha kipia hi ci pen i phawk tawntung hi. Tua pen ei Khristian i suah ma pek a, ei i pu i pate i upna hi lel hi. Tua upna pen Khristian vai tawh i nuntakpih theih ding a thupi hi. Tua manin ute naute, tuni in ah i tengah i paina pen sigui ding bek a pai hi lo hang a, Ei mihing nuntakna pen tel zo lo, sihna zong tel hak kan lai ahih manin ah, hih tel zawh loh kawmkal ah Pasian pen i mangngilh loh ding thupi hi. Buainate gal ahi zongin tam mahmah zong tuak lai thei, tuak nawn lo thei, bangbang hi ta leh Pasian mangngilh lo a, Pasian tawh a tonkhawm tawntung, Pasian a lunggulh tawntung, Pasian maipha a zong tawntungte suah nadingin ah thu ngen in ah, tuni i sanggam i nu Elizabeth Cing Hau Nuam a ding le a nusiat a tanu a sanggamte a dingin ah thu ngetsak ni. Ken mangngilh ngei kei ning, na nunna nong hilh thute. Thu khualin it lua ciang, Sian Mang maipha ngah hi ciang, ken lah hong kham thei lo a, hong kham zo lo a, Sian Mang lai-ah nang nong heisan ta. Tun kei ka tam khol ta ning, luan khin uh ta ning, Sian Mang lai-ah nang tawldam ta ciang, ken lah hong kham thei lo a, hong kham zo lo a, Sian Mang lai-ah nang nong heisan ta. Tun kei ka tam khol ta ning, luan khin uh ta ning, Sian Mang lai-ah nang tawldam ta ciang, Sian Mang lai-ah nang tawldam ta ciang.